Educacion ta obligacion y responsabilidad di nos tur. Anto, como Universidad di Aruba, nos sa nos no por haci nos so. Paso tur aña nos tin diferente dia di informacion pa tur sa tur studiantenan, mayornan sa ki posibilidadnan ta di educacion, pero tambe nos sa cu tin biaha tin dificultadnan. Tin challenges, manera nan ta bisa, anto unda studiantenan ta sinta cu nan no sa kico pa studia. Dus awe e intencion, Universidad di Aruba invita tur diferente scolnan, HAVO, VWO, De Schakel, Mon Plaisir, EPI y MBO scolnan, pa asina cu conhuntamente nos sinta pa evalua unda e parti ta unda nos por traha mas hunto. Paso nos sa cu tin diferente challenges, nos sa cu tin diferente problema, pero kico nos por haci hunto? Esey ta e cos cu nos kier sinta hunto, anto unda cu a sali afo, ta cu nos bisa van no solamente invita pa studiantenan pa bin wak universidad ora di duna informacion, pero tambe pa nan experiencia kico ta, con universidad ta mustra di paden, kico tur bo por haci despues di estudio. Anto, despues di anochi informativo aki, e intencion ta cu mas studiante lo bini akinan, pero tambe cu nos ta keda hopi habri pa mayornan, pa asina cu wak posibel no ta comprende e posibilidadnan, bin papia. Nos portanan ta habri. Bin wak e posibilidadnan, anto conhuntamente pa nos ta zorg cu e muchanan tin e informacion necesario. Ta importante pa nos por tin contacto estrecho cu e scol aki na Aruba, cu na final di dia e studiantenan aki ta esunnan cu tambe aki na universidad como nos studiante, nos studiantenan, nos potential students nan. Dus esey ta importante pa nan por scucha kico nos tin di ofrece, pero na mes momento pa nos scucha tambe kico nan tin di ofrece y asina hunto nos por trece informacion cu e studiantenan, nos futuro studiantenan lo kier tende y tambe pa nos conhunto guia e generacion nobo akinan kico tin pa sigui studia, kico tin eyfo, kico loke e comunidad ta expect, kiermen naturalmente nos kier trece studiantenan akinan, pero na mes momento nos kier trece informacion eyfo pa nan tambe por haci un decision na final di dia di unda nan ta mira nan mes den futuro. Den nos caso, na Colegio EPI tin hopi cambio andando. Aki nos por scucha un punto cu tur ta e con cu mester ayuda riba dje. Pero nos ta biniendo cu forma nobo, por ehempel, nos kier bin cu un tech experience, nos kier bin cu nos open dag, anochi di informacion, pero pa e parti di experiencia cuminsa tuma luga. E studiantenan ta kier experiencia esaki, nan tin pregunta y tin ora bo ta scucha algo, pero no ta loke eigenlijk ta di berdad, ora cu bo bin experiencia, bo por haya un idea mas.